Tengok tuh gila. Gila, tengok tuh dia punya jalan tuh kan. Macam New York siot. Kau tahu gak? Kau paham gak maksudku dia punya bangunan-bangunan susun atau bangunannya macam di Amerika sana tuh di New York tuh. Tengok ini pemandangan malam guys ya. Bapak lawas sir. Tengok pemandangan malam tuh. Baru dia banyak macam cucu-cucu sate tuh. Ada apa? Usus ayam, perut ayam tuh. Banyaklah dia punya side dishes ya. Macam gini, ini yang aku sebutkan tadi. Kalau kamu mau pilih gulai tikungan tuh, ini akan ada nih dia punya macam cucu-cucu sate, ada pedal ayam, ada usus ayam, ada kulit ayam. Banyaklah dia punya jenis di sana guys ya. Hey, what's up guys, welcome back to my channel again, Jan Koben Rek. Boom! Oke guys, dulu ramai orang Malaysia bila sebut pasal Indonesia nih terus terbayang negara miskin, jalan yang berlubang dan hidup susah. Ramai yang pandang rendah siap hina lagi ya. Tapi sekarang bila mereka datang sendiri ke Indonesia, mereka terkejut bukan main. Bandar-bandar besar seperti Jakarta, Surabaya, Bandung semuanya sudah berubah. Gedung tinggi, maksudnya bangunan tinggi lah. Jalan raya makin teratur dan rakyat pun makin maju, internet laju, transport modern dan ekonomi pun makin kuat. Ramai yang tak sangka negara yang dulu pernah dihina sekarang dah jauh meninggalkan bayangan lama. Orang Malaysia yang datang pun terus cakap tak sangka Indonesia sudah macam ni sekarang. Yang dulu dianggap ketinggalan kini jadi contoh. Dunia mula pandang ke arah Indonesia, negara yang dulu dipandang rendah kini berdiri dengan penuh kebanggaan. Jadi tanpa perlu kita buang masa, kita masuk terus ke dalam video tersebut. Stay tune. 3. Malaysian visiting Jakarta like a true tourist. Ini di mana guys? Ini di mana nih? Aku nggak pernah nampak nih. Naik bus. Tengok tuh gila. Gila, tengok tuh dia punya jalan tuh kan. Macam New York siot. Kau tahu gak? Kau paham gak maksudku dia punya bangunan-bangunan susun atau bangunannya macam di Amerika sana tuh di New York tuh. Lawas ya. Tengok nih bangunan-bangunannya di sini ya. Tapi hari itu aku pergi Jakarta yang untuk kedua kalinya aku lupa soal makanan tempat mana tuh, tapi tempat yang tinggi lah woi. Di situ kalau kau makan di restoran tuh, kau boleh nampak seluruh Jakarta ya, seluruh Jakarta. Cuma aku lupa sudah nama bangunan tuh apa. Dia tinggi. Pas tuh kau boleh nampak lah semua sana. Baru dia guys. Tapi ini jamnya teruk sana lah, macetnya kan, jam teruk sangat. Sudah banyak kereta kan motor. Oh ini bus untuk naik di sana guys ya. Bundaran. Ini pernah pergi juga Bundaran HI. Wah ini yang aku nggak tahu ini hotel lah pada Vinci nih. Cuma ini betul-betul menarik bagi aku ya. Itu benda pula nih. Orang mana nih? Orang sini, Indonesia. Ush. Kau orang Indonesia. Apa beza Indonesia dengan Malaysia? Jarjit. Kalau Indonesia ada apa? Indonesia ada apa? Banyak. Ada Lalawidi, Arlida banyak. Sama Agnes Monica. sama ini Siti Nurhaliza. Bang, saya nak tanya sikit lah. Apa sikit? Banyak ubat apa yang boleh buat kita tenang lah? Apa? Obat. Ya. Yang bikin tenang. Obat yang bikin tenang nonton guys. Ini, aku biasanya nonton ini apa? Bobo Boy Bobo Boy bikin tenang ya. Sama itu. Tenang sama Sopo Jarwo.
Tak ketawa. Nonton ini, saya lebih suka nonton pantunnya Jarjit. Nah, Nipin-nipin. Nipin, Ya, ya. itu. Pantunnya Jarjit. 1, 2, 3 pulau. Pulau terlampau. Ah, gitu. Ada tuh. Kalau saya suka nonton bokep. Hah? Apa yang last tuh? Pulau terlampau. Ah, gitu. Ada tuh. Kalau saya suka nonton bokep. Anjir, aku sambung lah ya. Kalau saya suka nonton bokep. Bokep shoot. Jadi Benar. aku sangat-sangat impress dengan komunitas-komunitas dekat Indonesia. Indonesia ni Ini Khairul Jamain ya. Dia ada YouTube channel Khairul Jamain ni. Aku dulu nonton dia waktu zaman PKP. Zaman PKP lah. Waktu tu zaman PKP tu zaman 2020 waktu Covid. Situ semua orang tak boleh kerja. Jadi aku nonton dia Khairul Jamain ya. Khairul Jamain ni mempunyai pengalaman yang cukup banyak dengan orang Indonesia. Terutama dia sudah sambut kemerdekaan juga di sana. Banyaklah dia punya pengalaman di sana nih guys ya. Aku cakap aku tak tahu berapa banyak kali aku pergi dan bukan satu-satu tempat Contoh macam Bali je aku tak pergi. Bali, Lombok, Bandung, Jakarta for sure, Padang, Kerinci, Medan, sampai Aceh, Danau Toba. Banyak gila lah aku pergi Indonesia ni. Dan aku melihat komunitas-komunitas diorang ni sangat-sangat bagus compare dengan kita lah as a Malaysia lah. Sebagai contoh, aku dulu adventure. Aku suka pergi banyak gunung dan sebagainya dan pergi tempat-tempat yang menarik lah. Kebanyakannya tempat-tempat menarik dekat Indonesia ni dibangunkan sendiri oleh orang kampung ataupun komunitas dekat sana. Berbanding dengan kita lah, kita ni agak leceh sikit lah, kena dapat kelulusan apa semua. Diorang pun still buat kelulusan apa semua juga, sama je. Cuma diorang ni bangun without mengharapkan bantuan dulu. So bila dah ni barulah government nampak, kerajaan nampak dan bangunkan bersama lah. Aku suka anak-anak muda diorang. Anak-anak muda diorang sangat-sangat ramah, sangat-sangat intelektual lah, aku boleh cakap. Diorang suka berdiskusi. Aku suka benda tu. Di Indonesia memang wujud budaya-budaya macam tu. Dan kalau kita tengok dari segi ekonomi sekalipun, memang diorang punya support lokal ni lagi gila daripada Ini Malaysia. betul, support Mungkin ada lokal orang orang. kata sebab mereka ni lebih ramai berbanding Malaysia kan. Tapi kita problem dia adalah kita nak menyedarkan orang bahawa support lokal is very important compare kau beli barang-barang yang sangat-sangat branded dan sangat-sangat mahal sebenarnya kan. Tapi betul lah kan, untuk kalau dikatakan support lokal ni, barang-barang lokal untuk Indonesia, aku sentuh terhadap baju lah. Baju yang ada di Indonesia ya, aku nampak banyak brand-brand lokal orang Indonesia dan banyak juga pemuda-pemuda Indonesia yang support brand-brand lokal ini yang betul-betul bikin respect lah. mereka berjaya mewujudkan komunitas, mewujudkan that ekonomi dalam pada masa membangunkan ekonomi SME ataupun ekonomi kecil ni. Itu is very important sebab yang membangunkan GDP negara ni adalah bukannya yang besar-besar tu kan, tapi adalah SME ni lah yang mengalirkan aliran duit keluar masuk ni. Itu yang penting kan. Tapi kat Malaysia kita agak kurang benda ni. Bukan aku nak kata orang Malaysia tak bagus ke, tak, cuma banyak kita boleh belajar daripada Indonesia ni sebenarnya. Sebab tu aku selalu pergi ke Indonesia sebab aku suka melihat dan belajar. Sebab diorang ni kebanyakan brand diorang ada brand barang outdoor diorang sendiri yang memang lama gila kan. Kita baru nak start, itu Decathlon yang control kan daripada front kan. Tapi diorang ada brand diorang sendiri dan brand diorang sangat-sangat bagus sebenarnya. Aku antara testimoni lah cik, aku antara yang pakai lama dari 2015-2016 aku dah pakai barang-barang Indonesia outdoor ni, memang sangat-sangat bagus. Dan orang Tapi jujur ya, aku cakap kalau untuk barang-barang Indonesia ni, kalau baju-baju yang dorong buat, memang kualiti 11-12 dengan original lah. Bezanya tu dia punya daripada segi jahitannya, kain yang dipilih, memang aku rasa best lah kalau dipakai. Sebab aku ada beberapa juga baju yang waktu aku datang ke Jakarta aku beli dan ada juga aku dibagi. Jadi bagi aku baju dorang cukup bagus lah, jahitan, daripada segi jahitan, kain, okey semua. sangat supportive. Pendaki-pendaki diorang, anak muda diorang memang beli barang-barang diorang. Itu yang aku harapkan sebenarnya, yang kita boleh belajar daripada Indonesia. Yalah, bukan dari segi support. barang dan ekonomi, tapi dari segi kesedaran pentingnya untuk support lokal punya produk ni sebenarnya. Banyak lagi kita belajar daripada Indonesia ni. Kita buang yang keruh, kita ambil yang jernih, dan yang bagus tu kita bawa balik kan, dan hidupkan dekat Malaysia. Betul. Aku harap kita dapat melihat sisi-sisi baik yang kita boleh bawa untuk membangunkan Malaysia dengan lebih baik, especially dari segi ekonomi dan juga community anak muda. Betul. Jadi di sini aku ada nampak satu komen ya, dia bilang, tapi kenapa bang kami datang kerja kat Malaysia ni selalu dipandang sebelah mata. Tapi Khairul Jamain cakap yang memandang sebelah mata tu manusia yang tidak pernah keluar Malaysia dan bangga diri, tidak perlu layan kerana realiti berbeza. Betul.
kalau ada orang-orang tidak kira dia dari Malaysia kah, dia dari Indonesia kah, kalau dia pandang yang contoh dia pandang Indonesia ni orang-orangnya buruk, orang-orangnya apakah itu kah ini kah, lepas tu sebaliknya juga daripada Indonesia pandang orang Malaysia tu itu ini kan. Sebenarnya bagi aku itu orang yang tidak pernah keluar ke tempat itu dan tidak mengenali tempat itu. Seperti mana yang aku cakap sebelum di video-videoku yang sebelumnya, aku pernah cakap yang dulu guys, dulu aku tak kenal Indonesia, aku pun terjebak di dalam perkara yang sama. Aku cakap, oh orang Indonesia ni seperti begini, orang Indonesia ni seperti begini. Tapi selepas aku melaluinya, aku datang sendiri ke sana, aku mengenali budaya Indonesia ni, jadi aku tahu yang oh orang Indonesia ternyata seperti begini, tidak seburuk apa yang kita sangkakan. Sebab apa? Sebab kita ni kalau kita tidak keluar dari satu tempat yang selalu kita ada, cuma baru kita membuat tanggapan, kita membuat ialah tanggapan yang seperti, orang Indonesia ni buruk ni seperti begini, kenapa dorang ni hidup dorang miskin, lepas tu begitu. Itu pemikiran-pemikiran yang kotor lah. Tapi apabila kau keluar dari tempatmu, kau pergi tempat orang, kau tahu tu kenyataan sebenar macam mana. Jadi bagi aku kalau ada komen-komen yang memburukkan di antara Malaysia, memburukkan di antara Indonesia ni, bagi aku sendiri aku tak perlu layan perkara-perkara seperti begitu. Sebab itu tidak membuahkan kau punya hasil, tidak menambahkan ilmu pengetahuan kau. Jadi bagi aku abaikan saja. Tidak semua orang Malaysia jahat, tidak semua juga orang Indonesia jahat. Di semua tempat ada orang yang baik dan jahat. Gitu guys ya. Wow. Oh, lagunya tuh lagu anu. Aduh, shit. Tapi aku shock kan, aku suka shock tuh maksudnya kan macam best lah kan. Aku rasa best kan kalau datang ke Jakarta nih. Sebab ibarat kau tinggal di New York, shoot. Sebab dorong bangunan memang teratur lain macam guys ya, memang lain macam. Itulah yang bikin aku suka datang untuk ke Jakarta. Tapi nanti tahun depan insyaallah aku akan datang ke sana lagi ya guys ya. Makanan nasi padang kan. Telur dadak tebak oi. Breakfast dekat warteg. RM7 cak termasuk air guys ya. Tengok nih, dia punya lauk. Kejap ya. Oh, dia punya lauk ada, aku tak tahu ini daging kambing, lepas tu ini apa ni? Aku tak tahu apa nama ni, telur dadar aku tahu lah kan. RM7. Tidak berbaloi lah termasuk air RM7. Woi. Rokok. Ini wajib ada guys ya. Aku perasan kalau aku datang ke Indonesia memang wajib ada tuh. Lemak sapi, kikil, telur dadak, telur tebak noi. Es jeruk peras. Tapi betul lah nasi padang di sana memang padu lah. Aku suka makan di sana kalau datang ke nasi padang tuh, suka makan dia punya apa tuh? Daging rendang yang memang berasa betul guys ya. Tengok ini pemandangan malam guys ya. Aku tak tahu ini bahasa apa. Cuma aku tak pernah pula join yang ikut bus begini untuk nampak pemandangan malam ni. Cuma kalau aku ada kesempatan nanti, aku akan try juga untuk ikut yang ini nih. Sebab macam best. Sebab mungkin dia bawa kau round Jakarta kan. Bapak lawas tengok pemandangan malam ni. Bundaran HI, Grand Hyatt. Grand Hyatt ni aku malam tu aku sudah datang ke sini ke Grand Hyatt. Sebab kalau aku tak silap dekat je jalan kaki ni dari hotel yang aku stay di Jakarta hari tu. Tapi ini cantik lah, ini bangunan cantik aku nampak ni. Da Vinci ni, ini yang bagi aku kan, Da Vinci ni satu bangunan yang unik, yang cukup klasikal. Dan kalau kamu nampak ni bangunannya ni, kamu mesti ingat Spiderman tu. Spiderman ada tuh bangunan begitu. Spiderman yang pertama lah. BRI. Tapi tengok dia punya view ni. Bapak lawas you.
aku kalau Indonesia ni kan, aku dah 2-3 kali Warga datang Malaysia lah. sedang berada di Tapi Indonesia. kalau untuk jalan-jalan macam ni, jalan kaki sambil puting-puting kan, ini aku boleh kata first time lah. Bangunan belakang ni aku akan berkampung 3 hari, 4 hari kat sini. Camp ski. Tapi aku boleh kata lah kau Jakarta ni aku rasa 3 kali ganda lagi maju daripada Malaysia lah. Aku tahu orang Indonesia masih datang kat Malaysia. Sedangkan negara diorang ni kemajuan dia boleh potong Malaysia tau. Betul. Malaysia kalau tak nak berubah dari segi kemajuan teknologi, confirm habis akan tapau Indonesia. Aku rasa sekarang pula akan tapau dah ni. Tampau dah ni. Ya. Bukan galak-galak dengan Indonesia. Kau tengoklah bangunan dia macam mana. Dari Nayat. Ini kat Bundaran NAI ni. Indonesia ni besar bukan kecil ini bangunan aku akan berkampung 3 hari 4 hari ni. Tapi betul lah dia punya bangunan ni kan. Kalau kamu nampak bangunan-bangunan di Indonesia ni memang tinggi, besar, banyak lagi guys ya. Salut dah, respect lah. Bukan galak-galak macam ni. Oi, banyak kayak ni. Banyak sangat oi. Nak pergi lebih untuk hari ni. Kira dia 50,000 70 80 90 90 tambah jadi apa 2,000 terus keluar duit lagi. jom shopping. What the fuck? Nak pergi lebih untuk hari ni. Tapi jujur lah aku ada bingung sikit waktu aku pegang duit rupiah ni sebab berbeza kan dengan ringgit Malaysia. Aku pegang begini jadi aku kadang mengira lambat sikit guys ya. Aku jadi lambat. Ini berapa sudah ni ya? Kadang kau pergi makan di satu tempat dia bilang 17,000. 17,000. Jadi kau terpaksa lah. Tapi kalau aku lebih suka aku sediakan duit, aku pecahkan dia daripada contoh 1 juta, mungkin 500,000 tu aku kasih pecah dia kepada 20,000 sebab kalau kau pergi tempat makan di Indonesia, kalau untuk kau makan sendiri 17,000 tu aku rasa cukup sudah untuk makanan satu kali makan. Satu kali makan bukan dalam satu hari makan gitu. Mas, ya mas, mau mana mas? Saya nak pergi airport pak. Oh, mas orang mana ya? Nak balik Malaysia. Oh, orang Malaysia. Orang Malaysia. Ya, saya orang Malaysia. Orang Malaysia aman-aman ya semua. Mas, mau nanya nih mas. Mas, Hah? mas. Ya, kenapa pak? Upin Ipin sama Kak Ros. Mas. Mas. Keluar terus ya. Apa? Mas, sabar mas. Sabar, Jangan Mas. gitu, mas. Masuk dulu mobilnya mas. Nih, saya mau nanya soalan nih. Jangan macam tu pak. Ya mas, maaf. Aduh. Ya gitu. Nak tanya apa lagi pak? Apakah rumah Boboiboy sama rumah abang bersebelahan ya? Berdekatan gitu. Ya, kayaknya kalau abang mau ke sana bisa ke sana aja sama. Tapi ini fakta guys ya, ini fakta ya. Suatu hari tu aku pergi Indonesia pun aku ditanya begitu. Kampung durian runtuh tu ada kah di sana? Aku, what the fuck? Aku bilang, kenapa ditanya kampung durian runtuh ni? Lepas tu Upin Ipin lah selalu. Upin Ipin tu bila mau besar. Bilang, the fuck? Aku bilang soalan ni. Orang Malaysia di Jakarta, 3 perkataan saudara tahu maksud di Jakarta. Baper, bawa perasaan. Okay, bucin, budak cinta guys ya, budak cinta. PHP, macam mana sebutan Indonesia tu dia punya sebutan PHP, betul ke PHP, PHP, pemberi harapan palsu yang ni bahaya sikit macam ramai je lately PHP ni. Oh ini ayat baru aku baru tahu. Gamoan gagal move on. Oh okey. Ya apa guys, salah perkataan. Betul lah di Indonesia ni. Waktu aku datang sana banyak perkataan-perkataan yang aku kurang faham sebab banyak perkataan tu yang dikasih singkat.
Banyak perkataan-perkataan yang dikasih singkat. Jadi bagi aku kadang ini bahasa apa? Nasib aku ada kawan-kawan di sana macam dorang si Mr. Babau sama si Panca, dah dorang lain kasih tahu. Ini yan itu, ini yan ini. Jadi senang lah aku faham. Jadi jangan kamu heran kalau aku bercakap aku boleh faham sikit-sikit macam bahasa Indonesia nih. Sebab aku satu aku dari Sabah, dua aku ada kawan di sana. Jadi senang lah aku bergaul. Kawan-kawan Indonesia ku, please stop sebut vanilla jadi vanilla. Vanilla. Itu aku pergi ke Medan kan. Betul vanilla. Kak, aku nak aiskrim perisa vanilla satu. Lepas tu kakak tu pun cakap, perisa vanilla. Stop. Orang Malaysia enggak ngomong vanilla cuy. Orang Malaysia ngomong vanilla, perisa vanilla, sama aja. Enggak ada vanilla. Apa yang vanillanya? Betul lah guys, betul lah. Sebenarnya kalau kamu perhatikan, ini kalau kamu nampak orang Malaysia yang berbahasa Semenanjung tuh, sebenarnya orang bukan yang pakai macam vanilla lah. Macam kakak tadi bilang vanilla kan, bukannya vanilla nak order vanilla ni. Bukan vanilla yang orang sebut guys. Vanilla. Lepas tu kebanyakan kalau aku nampak komen-komen orang-orang Indonesia yang cuba untuk berbahasa Malaysia ni, aku banyak nampak dorang kebanyakan tambah i di belakangnya, i ataupun tambah i di dalam ayat-ayat tersebut. Jadi sebenarnya tidak selalu digunakan i itu. Kalau i itu yang begini bentuknya guys ya, bukan i yang I itu. Ada beza sikit. Aku susah mau jelaskan guys ya. Dinner macam lokal, lapar malam, ramai suruh saya coba gultik nih. Tu member gultik. Gultik ni mana? Hari tu si Panca aku ingat tu ya. Dia bilang kan kita pergi makan gultik lah. Aku bilang gultik tu apa? Gulai tikus bilang kan. Aku bapak betul-betul lah. Ya gulai kan. Bilang lala gulai tikungan lu. Rupanya aku pikir gulai tikus. Dia bilang gitu rupanya gulai tikungan. RM7. Sedap lah guys. Baru dia banyak macam cucu-cucu sate tuh. Ada apa? Usus ayam, perut ayam tuh. Banyak lah dia punya side dishes ya. Macam gini. Ini yang aku sebutkan tadi. Kalau kamu mau pilih gulai tikungan tuh, ini akan ada nih dia punya macam cucu-cucu sate, ada pedal ayam, ada usus ayam, ada kulit ayam. Banyak lah dia punya jenis di sana guys ya. Telur gulung saya udah pernah try di sana. Telur gulung RM2.50 ya, 10.000. Oke lah untuk makan-makan tepi jalan ya kan. Tahu bulat. Tapi kalau mau cakap jujur aku rindu untuk datang ke Indonesia. Sebab kenapa orangnya cukup baik di sana. Sebab aku pun ada beberapa paci atau maci yang aku anggap macam keluarga aku sendiri walaupun bukan ada kaitan darah. Aku jumpa orang di sana. Nanti kalau aku datang ke sana ke Indonesia aku mau jumpa orang balik untuk tanya kabar sebab aku rindu. Ini benda nih. Ini apa benda nih guys? Jeli-jeli ya. Oke, jadi sampai situ insyaAllah reaction aku tentang orang Malaysia datang ke Indonesia terkejut dengan kemajuan Indonesia sekarang. Oke, jadi pada pendapat aku di sini sebenarnya tidak perlu pun merendahkan negara orang lain walaupun itu daripada orang Malaysia kah atau Indonesia kah. Sepertinya tidak perlu merendahkan negara-negara orang lain. Walaupun ada beberapa oknum-oknum ataupun beberapa orang yang selalu membuat keadaan Malaysia dan Indonesia ini hancur, tapi kenyataannya tidak. Yang boleh disalahkan itu hanya oknum-oknum tersebut ataupun hanya beberapa orang. Jadi tidak perlulah kita mau bergaduh sana sini gara-gara beberapa oknum. Sebenarnya kalau kenyataan kehidupan yang sebenar, orang Malaysia dan orang Indonesia ini sebenarnya sayang satu dengan yang lain. Contoh aku datang ke Indonesia, aku diberikan layanan yang terbaik kan, layanan yang terbaik. Orang
tidak pun macam yang kalau kita nampak yang banyak video-video hoax yang tentang pergaduhan di antara Malaysia dengan Indonesia nih. Datang ke sana pun kalau aku datang ke sana pun aku respect dengan baik. Tapi insyaallah lah nanti aku akan buat video aku datang ke Indonesia dan aku akan buktikan kamu semua terhadap orang-orang Malaysia ataupun orang-orang Indonesia nih yang bahwa orang Indonesia itu tidak seburuk yang disangkakan, tidak sejelek yang disangkakan. Guys ya. Oke guys, jadi sampai situ reaction aku dan see you in the next video in Koben React.